Einfahrt 8 nach Zürich Flughafen, Zürich Hauptbahnhof, Abfahrt 18:31 Uhr, erste Klasse 6.